Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál husu média imprime sira atu kontinua hadi'a kualidade jornál, inklui konteúdu notísia sira ne'ebé publika loroloron, nune'e bele atrai nafatin lee-na'in sira. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira, bainhira hala'o vizita servisu ba média Timor Post, tersa-feira, loron 14 fulan Janeiru tinan 2025. Governante ne'e rekoñese, maske avansu halo média konvensionais, hanesan jornál no rádiu iha tendénsia tun, maibé média konvensionál nafatin sai konfirmasaun informasaun notísia ikus, ka sai hanesan mós informasaun arkivu. Tendénsia atu tun, tanba ema barak, ho avansu teknolojia, ema ida ho telefone Android, bele haree televizaun husi telefone, bele lee jornál husi telefone, bele kontaktus, atu aprezenta buat ruma husi TikTok, husi Facebook, tantu dala barak iha tendénsia atu tun ema atu lee jornál. Maibé, maske avansu ne'e halo com que médias konvensionais, hanesan jornál, rádiu, televizaun, iha tendénsia atu tun, liuliu jornál, maibé ba ha'u jornál, médias konvensionais sei nafatin sai, bolu dehan katak, konfirmasaun informasaun ikus. Ita iha live streaming oioin, ita iha TV dijitál oioin, maibé ita bele hateten katak jornál sei nafatin mós informasaun ne'ebé arkivu, ita arkiva ba oin nafatin. Ita presiza, tinan oin ita presiza fali atu lee fali, ita bele dada fila fali. Tanba ne'e mak importánsia husi jornál ne'e sei forte nafatin, maske iha tendénsia ema atu lee jornál, bele dehan katak menus. Maibé agora oinsá jornalista tenke aposta liu ba kualidade de aprezentasaun, kualidade de informasaun ne'ebé sira hato'o. Diante ona ba diretór jornál sira ne'ebé ha'u horiseik ohin la'o, hatete katak mantein, hadi'a maka jornál nia kualidade, jornál nia konteúdu ne'ebé nia notísia ne'ebé iha, i governu sei nafatin apoiu bainhira imi-nia aprezentasaun di'ak, i governu sei la intervein ba imi-nia polítika editoriál. Ikusliu, nia husu atu mantein hadi'a kualidade jornál no nia konteúdu sira ne'ebé iha, atu atrai ema bele nafatin lee jornál. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.